Sa pagpasalamat, huli kan mangangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time. Igwa na kita nin 4 minutos makalampas alas 6 din pag-aaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm, that bomb, bagong gumagabloom. Charm,
Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat-Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat-Con, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Parang lumang pagpati na di kumukupas. Parang bagong damit, kay linis, kay puti. Hindi pa nakaranas ng mantsa at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko. Alright, sige, marhayda pagkaaga po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kitangon yan in Miyerkules.
December 13, 2023. Inipuan 1FM, 1 lang yan. 88.3 sa Birikan Kansendong mga radyo ngunyan. Na pagkaagang ininin na Miyerkules. Magkarodobli na ako redundant na ako ngunyan Sige. Anyway, simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Ang tibok ng puso sa dibdib. Para bang Duman sa mga parantabay niya to mga drivers on the road na nakaantabay ngunyan na pagkaaga. Good morning po. Dosing aldaw na sana Pasko na ha. mayroon sila. So mga nag-aaral at pakan bonus. Baysa na to day pa man baga madali naman makakaresibi na kamo. So mga employer man dyan po tabi, dahil nanindo pagparaparano yun man, tahirak man kansendong mga empleyado. Pagagastos na bagayan kung kaipuhan, so gusto po tabi na mag-atab na mamarakal. At least dahil nasinda maipit kan rust hour na kumbaga tabi pag 23-24 iyan ang grabe ha. Aramtaman sa na po tabi ang kamugtakan digdi sa Legazpi, grabe tapos sa Banuan Candaraga, lalo na sa mga nakantabay sa kuya sa FM ngunyan. Medyo malainan sa kuyang boses talaga ha. Dahil ko kaya ini napakamog sa ikos ko, duman sa ikos mi, dahil ko ipakamog ko tata sa boses ko, medyo namamalat. Ege. Sa may mga birthdays ko niyan, happy birthday po. Sa may mga kamatian ko niyan, Git Wilson. Asin po tabi sa gabos na nakatutok ko niyan na pagkaaga sa tuyang programa. Sana naman isabay nindo po tabi ako sa indong pang-ural daw na pagkabuhay adi. Denge na kompleto so aldaw ko na de ko ngayon nadangog so sa ibong programa. Sabi kan. Sabi sa kuya duman sa mga amigo ko sa City Hall. Order ngayon ako luwas para maglaog sa trabaho. Denge kompleto sa kuyang aldaw kon day ko ngayon ka nadadangog duman sa 88.3. Salamat naman ha sa padagos na pagtitiwala nindo. Baysa na ta, may mga panahon man na makakabawi man ako sa Indokahan. Sa padagos nindong pagtitiwala digdi sa satuyang programa ha. Bukas na po ang sakuyang ATM. Bukas sa ATM. Pang cash na sana eh. Abe, cash na sana. Sabi kan. Dede, I need cash. Sabi. Ay kan amigo ko. Anong yakan? Sendo na yan. Gusto ko ngayon ngunyan cash. Sabi ko, paano paagi? Bukas ko yan ATM ko. Santa Claus noy. Papapagalan mo pa man maghulog sa imo sa bangko, barumbado man. Sobre na lang, sobre. Sobre. Dakulo na mga may mga ngunyan may atindiran pa kita ha. May kuan pa ako ngunyan. Dai ko na lang itataram sa indo po. Kuan man sana iyan. Kumbaga bilang man sana. Kumbaga po tabi, so nag-signify lang. Imbitaran ka po. Sa Sarong Mall ngunyan, nasa mapamul ako ngunyan. 10 o'clock para po tabi magatindir sa sarong pagtiripon oral daw na sana. Dahil man pwedeng daiyan eh. Dahil pwedeng madaiyan eh. Dahil pwedeng magsayoma eh. Di bale, at least salamat sa ano yan, sa takon dahil ka man pinagtitiwalaan kan mga iyan, dahil ka man iimbitaran kaan. Dahil ka man iimbitaran kayan. Next week, mas magabat po tabi next week may mga may mga maparapod siyempre mga
may mga invitation sa tuya. Ha? May mga invitation sa tuya. Yo. So, ano yan ATM. Dahil Gcash, rakong Gcash, ATM na lang, ATM. Dahil nangyayat dahil ebidensya. Dahil po, karaw ko man sa na yan, ang ATM ko, confidential yan. Dahil pwedeng, sa sweldo ito eh. Karaw ko man sa na. Cash. Oy, headlines kan mga bareta po. Aldaw ngunya na aldaw, deworming tablets para sa mga adult sa Legazpi City. Available na siguro dyan sa City Health Office sa 54 na iski chairperson sa Daraga Albay ipideraram sa 3 days Youth Leadership Summit. Mantang pagurulayan tangon igwa po nin orden si Presidente Ferdinand Marcos Jr. May kinaraman po tabi sa pagtataon nin gratuity pay. Gratuity pay. 20,000 duman sa mga kasabay sa mga job orders tapos sa mga casuals duman sa mga government agencies nasa irarom kan executive branch sa mga GOCCs GOCCs government owned and controlled corporations tapos po tabi inda sa mga LGU pero dapat sumunod ka mo digdi ang gratuity pay. Ang sabi po, dyan, i-detalye ko ini sa indo ha, pigagamit ko po karayan sa kuyang cellphone, naka-save duman sa kuyang cellphone. Ang gratuity pay, 5,000 po, 5,000 pesos. Tapos, dapat po, nakapag-survey ka na nin 4 months pataas. Di dapat tabi mababa sa 4 months pataas. Iyo po yan ang isi-survey din do ha. So mga LGU po tabi na nagpaplanong sindikatuho na naman nindo so ano yan? So ano ba 'yan? Bonus kan mga empleyado, tamay mga sindikato sa LGU. Dahil na po tabi ako mapangarana. Dahil nindo po tabi ang pagibohon, tabaka akon pabot kan oras, karasuhan ka mo ha. Karasuhan ka mo. Mayrak man ka mo sa mga, lalo na sa mga job orders na nangangaipo man ngunyan. 5,000 po tabi, 5,000. Do 5,000, kulangan na yan po tabi kung para sa Pasko, kulangan na yan. Pero at least sa mga pobre, sa mga pobreng pamilya po tabi, at least makakatabang na yan yung dakula. Duman so, sa panggastos tindang niya nakapaskuhan. Alanganin man na magkaturog ka na lang. Ako to dako kaan, jawa magkaturog ako pagkaaga, ordinaryong aldaw lang sa kuya yan. Di akong problema. Magkaturog ako magaga sa 24. Sa 24, 23, kuha na ako, live akong 23, Sabado, di ako malaog kaan. Hindi sa programa. Tapos sa 24, jawa magkaturog ako mag-aga, okay lang sako. Kaya lang kung igwa ka mo nin mga pamilya po, igwa ka mong mga pamilya, irak man lalo na sa mga akitaan, mga kaakian baga po, iyan po ang kaugbahan da pag Christmas. Igwa nga ni dyan so mga aki baga, no? So mga day pa taratao, bugtakan mo medyas. Ako kay to, pigbubugtakan kong medyas so kuwan ko eh, so aki ko eh. Sabi ko, si Santa Claus, dyan na banggi, maagi. Bugtakan mong medyas na yan, o bibugtakan niyang medyas. Pagkaaga, bibugtakan ko din 50 pesos. Ugmahon so aki ko. Tapos, one time ka ito, duman man ako sa isla, may mga aki. O sabi ko, magburugtak ng medyas. Dyan, pagkaaga nag-aragawan. Tapos, nag-iriwal pata. Kulang ngaya so sa kuya Sa kuya ngaya, diiton. So mga gos-gos na din na magpara. Kuan ka na mabugta ka mong medyas taba, di manan. Santa Claus. So mga nakaantabay ngon na mga aki sa Santa Claus. Oy, antabayanan man po dami din do an samuyang gigibuhon digding gift giving digdi po sa DWRL sa 1FM. May gift giving man kami digdi gift giving
tabi digdi sa 1FM. Iyan po day mi paaram kon day mi po tabi aram kon no arin pero sangkatos iyan po tabing mga kaakian. Sangkatos siya ng mga kaakian na kaipuhan po na magdigdi siyempre kasabay man sa mga gurang na. Sa mga gurang na. Kasi alanganin man na ano yan? Paalingonin do kami kaan. So, 2 anyos, 5 anyos po. Alanganin man na paalingonin do kami kaan. Siyempre kasabay sa magurang. Taday nga ni ako nag-alingkan aki paso aki ko. Tapos palingonin do ako kan. Ano ka mo? Digdi po yan ta bilang pasasalamat man po tabi kan Radyo Pilipino Media Group. DWRL tapos sa EM 1080 tapos kan 1 lang yan, 1FM, Legazpi. Bansa'y di mo makikita. Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam naming hindi na nais malayo. Paskong Pinoy pa rin sa ating puso. Lagi mo na Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa. Alright, igwa na kita ni 24 minutos sa tabi bakalampas ang alas ano ganyan? Alas 6 nin pagkaaga ha. Sige. Sa tuya simpleng mga kababayan ganyan. Busy na. So mga politician sisiribot ng parapudan ganyan ano. Parapod ganyan. Sabi ko sa Indo po, dahil man kikuan pag ayaw ninyo sa amin, abo ko man. Baga, ako ang patakaran ko, pag-abos ako, wala man akong problema dyan kung gusto sako, gusto man ako. Yan. Iwasan na yan. Simple. Simple baga po tabi na logic ka daw. Anyway, nakaluwas na palanso. Tad na pagdidiskuteron ta sa may mga nag-aharalat kasi sa kuya, lalo na dyan sa Kapitolyo tapos sa City Hall, may mga nag-aharalat dyan sa kuya na madiscuss ko po yung bonus na dapat sa mga LGU. Sa LGU. Mamaya na yan ha. Mamaya na. Di ko pa alanganin kita sa oras hindi. Ha? Sige. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Siyempre. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa.
This is Herbie Aguas, the Regional Director of Department of Tourism, Region 5. For Filipinos, Christmas is always the best time to spend with family and loved ones. People have known that Philippines has the longest Christmas celebration, starting with the Burr month. This time of the year, it is best to go home and enjoy the holidays or visit tourist destinations and make your December itinerary into a reality. Philippines has a lot to offer, and Bicol region has greater tourism opportunities for you to check out. Dagos po kamo sa Bicol, ready po kami sa Indo. Salamat and Merry Christmas and Happy New Year. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Laom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa Giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Oy, pasalamatan ta po ang samuya ng mga sponsors sa digdi po sa Novena to our Mother of Perpetual Help. Honorable Vicente Baltasar III, Board Member 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marciliano III and Family, Bicol College Daraga Albay, Dr. Maria Los Tabina Makasinag, President Bicol College Daraga Albay, Miss Mirian Loques, Bicol College Daraga Albay, asin man si Honorable Rolly Rosal, Board Member 2nd District Province of Albay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo.
mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time 34 lampas alas 6. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.
Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito, tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Bayad po. Ilan ito? 1 lang yan. Yes, it's Christmas na. Maugmang pagpaabot sa labang saro nin matrangkilong kapaskuhan, asin pano nin pag-asang bagong taon. Ano man nakadipisilan sa tuyang inagihan, tatarunta na sarong agyat sa tuyang abilidad, sa tuyang pagtubod, makayatang lampasan ang anuman na unos, basta yaon ang pagsalig nato sa mahal na Diyos. Magayon, ng Spirit of Christmas isilibrar ta, bilog ng taon, para pirming pano ang sa tuyang puso ng pagkamot, asin kaugmahan, para sa katrangkiluhan kan lambang saro, kan lambang pamilya, kan lambang ligas penyos, kan lambang Pilipino. Initabi ang sa inyong amigo, Consi Ato Valladolid, kaiba ang sa kuyang pamilya, pinapaabot liwat, ni Merry Christmas and a Happy New Year. Pasalamatan ta po sa muyang mga sponsor sa Christmas activities 2023. Bicol College Daraga Albay, Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, President, Buklan Food Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, at Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Dr. Abner T., CPA and Family, 1104 Ferrari Street, Imelda Roses Avenue, Cruzada, Legazpi City, Yasiano Mall, Hong Enterprises, F. Imperial Street, Corner Terminal Road, Barangay 37, Bitaano, Legazpi City, Mr. Jan Hong, Owner and Manager, Bicol Pod Delights, Barriada Road, Legazpi City, Miss Tess Nota Manager, La Roca Miranda Suites and Restaurant, Lacantola Drive, Gogon, Legazpi City, Mrs. Lorna Cristobal, Honorable Edsel Gricolagbat Jr., Governor Province of Albay, Department of Tourism Region 5, Regional Center Site, Trawis, Legazpi City, Herbie Aguas, Regional Director. Yan po ang samuyang mga sponsors digdi sa Christmas Activities 2023, Misa de Aguinaldo. Antabayan naman po tabi ang samuya na live mass. Centrapail kita, no? Centrapail po sa Biyernes ba? Biyernes na banggi po, alas 7 din pagkabanggi ha. Digdiyan sa 1FM, live bang po yan tabi sa DWRL Radio Pilipino Legazpi Facebook page. Di sige, alat yun at yaw na si Merx. Yaw na si Merx. Pasadahan to na po tabi ang report ali dyan sa Campo General Simeon Ola bago kita magpasirig digdi sa iba pang mga tema nyato ngunyan. DWGO Live Report. Merx, go ahead. Magandang umaga po, Kuya Alwin. Nasa po
kadafay sa programang Tingog ng Barangay sa DWRL Radio Philippine Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Narito na po ang pinakahuling pangyayari sa Kabikulan. Arestado ang isang high-value individual sa dinunsan na drug bypass operation ng pinagsamang mga operatiba ng Camarines Norte PNP sa Daet Camarines Norte. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Bon Billy de Dumuat, hepe ng Daet MPS, ang suspects alias Nilo, 46 na taong gulang, may asawa, construction worker at residente ng Daet Camarines Norte. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Timuat, isinagawa ang operasyon bandang alas 6:30 ng gabi ng pinagsanib ng mga operatiba ng Daet Municipal Police Station, Camarines Norte Provincial Intelligence Unit, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Police Drug Enforcement Unit at Camarines Norte 1st Provincial Mobile Force Company sa pagkipag-ugnayan sa PDEA Camarines Norte Provincial Office. Nakumpiska mula sa sospek ang 8 gramo ng pinaniwalaang shabu na may street value na 54,000 pesos. Ang nahuling sospek ay kasalukuyang nasa kustudiya ngayon ng Daet MPS upang sampahan ang kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang matagumpay na operasyon ng Camarines Norte PNP ay bunga ng pinag-igting na kampanya kontra illegal na droga sa buong lalawigan sa tulong at suporta na rin ng mga mamamayan ng sa ating pambansang pulisya na panatilihing maayos, ligtas at payapa ang komunidad. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Olay, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merculito Pilovinido Jr. nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. Salamat, Berk, sa report na dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Alat ko nata soldoton ko nga na ining pigsos ro soldot ko. Sasa ko yung cellphone. Alat ko na hata hindi naman ma-target, hindi naman ma-sentro sa dayoto ng luho hindi naman masintro. Alat ko na ta sintro honta daw ini. Tataw ko mag-target kay di. Tataw kita mag-target kay ni ngani na mapengalawalan sa tuyang kuan sa headphone. Okay. Makukuha din kita sa wakas. Alat ko na ta forbir kita magpasiring digdi. Nadali man kiraray. Okay? Alat ko na ta paiton tago na inig mga baka kon alright. Ali onte na ini. Masarigon sa sakuyang payo sa mantak. Sa satuyang payo. Diretso na ako digdi sa programa. 45 minutos makalampas alas 6 din pagkaaga. This time check is brought to you by Vice Governor Glenda Bongao. Pasadahan ta na po tabi ining iba pa na mga istorya tadigdi sa satuya ngunya na pagkaaga. So, ABC ABC elections sa Biyernes yan. Mangyayari po, Biyernes. Sabi may mga nagkeeping na kansendang mga kapitan. Basta po, kung kulang ka mo sa bilang, basta ang importante manindugan ka mo, manindugan po tabi ka mo, para sa sendo po tabi na mga amo. Ta masupog an, sabi ko rin sendo po, masupog sa tao po, masupog an, ano yan, tawong day po nin paninindugan alimbawa 34 yaon dyan, maski pierdi ta 70 barangay bagay ni 36 kaya sa ibong, maski pierdi basta nanindugan ka mo, saludo ako sa Indokaan. Pero kung saro dyan sa Indo tabi ano ba yon, nagpasaway sa Indo po tabi, ang gustong sabihon kaya naara ka mo duman sa sangkatirbang kwarta. 5 bandel na tig 100,000 5 bandel na tig 100,000.
Ang sendong re-resibihon kaan. 500,000, half a million. Sa bagay, kung talagang, ano ba yun? Kung talaga po tabi na gusto mo nin kwarta, dumana. Okay? Talagang may kwarta. Okay? May kwarta po. Kadakol-dakol na mga project, ano? Kadakol-dakol na mga project. Siyempre, sain mamapaduman so 30%, no? Sa kadakulan ka, 30%. Ang sarong bilyon, may 300 million ka na. Saka, sarong bilyon na project lang yan eh. Iyo po yan. Maski na ipatrabaho ninda, may 300 billion na. O pirang billion po. Kan last year, 63 billion I think. 63 billion. Grabe. Kaya pala nag-uura ng kwarta digdi sa Legazpi. So mga nakaantabay sa kuya, lalo na subako mga albayano, mga Legazpinyo po, digdi po sa Legazpi nag-uuran kipirak. Sa mga eleksyon po tabi, barangay, nag-uuran digdi kipirak po, mga makortahon digdi sa Legazpi. Mga mayayaman eh. Mayayaman, mga makortahon. O niya, para duman sa mga natatanawara. Hahapot po sa sendong mga cash gift, bonuses ngunyan po na kapaskuhan. Inaprobaran po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. an administrative order na magtataon ng service recognition incentive kang gobyerno na contract of service as in job order o GO. Sa 5 dahon na administrative order number 12 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nakapalaman na pinagtatawanan otorisasyon ni Presidente Marcos ang pagtataon in one-time SRI na 20,000 para sa mga empleyado kang gobyerno sa executive branch. Okay? Sa executive branch. Meaning, sa mga nasa umbrella ini kan presidente na mga opisina. Kwalipikado man ang mga civilian personnel sa mga national government agencies kaiba na nasa state universities and colleges, government-owned and controlled corporations o GOCCs, nagabos mga regular, contractual o kaya man casual. Gabos yan malinaw 20,000 ang makukuha nindo. Kasabay mandigding maresibi ang mga military personnel siring kan Armed Forces of the Philippines, uniform personnel kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection as in Bureau of Jail Management and Penology o BGMP. Siring man ang uniform personnel kan Bureau of Corrections, Philippine Coast Guard, National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA. Sa irarom yan kan Department of Environment and Natural Resources o DNR. Sa irarom naman kan pirmadong Administrative Order number 13, aprobado man kan Presidente ang pagtataon in one time gratuity pay na dain malampas sa 5,000 para sa mga contract of service as in job order workers sa gobyerno na nakapagserbi na ninday mababa sa 4 na bulan. Kay badigdian na sa national government agencies, state universities and colleges, GOCCs as in local water district. So mahapot ka mo, iyan baga ngayang local government unit o LGU, bako man sa irarom kan sinasabi mo. Kasarabay na po yan, depende sa saindang mga savings. Pero I think, gabos naman po na mga LGUs, igwa po din savings. Digdi lang po tabi kita mapokus sa mga LGU. Halimbawa, ini po tabing city government kan Legazpi, so gabos na mga local government units so Albay, ini po apira duman sa nakukuha nindong bonus na kada Disyembre, igwa ka mo nin 5,000 na gratuity pay. Kung naka-4 na bulan na kamo. Gustong sabihin, tabi, so nagsirbi ini, poon kan Enero o poon kan July, taan kontrata baga dyan, ano-ano na bulan, mintras tulo. Gustong sabihin po, from January to June, tapos so kontrata anom na bulan, tapos pinundo po tabi nin sarong bulan, nagkontrata naman,
Iyan po, covered iyan kan 5,000 pesos. Covered iyan kan 5,000 pesos. Dahil man kamo pwede kaya na, ano yan, na ma-question sa COA, just because, igwa po tabi kitanin administrative order na pirmado po kan sa tuyang presidente. Na intindihan nindo ako. Admin order na pirmado po kan sa tuyang presidente. Kaya bilangon na nindo sa mga job orders nindo tapos casual na nagtrabaho po tabi. Pag inabot na yan kay 4 na bulan, matao po ka mo nin 5,000. Gratuity pay. Gratuity pay yan na inaapod po tabi. 5,000. Anday ko pangunyan aram ta, day pamangkay desisyonan dyan sa sanggunian panlonsod kan Legazpi, akon pirapuan bonus kan mga casual tapos job orders. Ta ining mga regular, pabayaan tayo, ito talagang given na so iba gani nagkakuroan na aluyo na so 13 man peninda tinarao. So iba gani po tabi, kan yun pa. Iyo po yan. Then, sa Kapitolyo kan Albay, ano daw kung pwede nindong idalion man po. Ta kasi itatao man sa nayan po tabi, ta minsan nagsusuro-suan kita pag dispiras ki Pasko, yaon dyan nagsusuro-suan. Pwede man sana nindo bagaya na idalion, because kay puan man sana nindo po tabi, ta ang mga LGU, kay puan lang po tabi nindo nin ordinance. Di ba? Kay puan lang nindo nin ordinance, ngani po tabi na makapag o resolution, ngani po tabi na makapagtao kamo. That is legal. Legal naman yan po tabi na makapagtao kamo. Depende sa sendong mga savings. Sabi ko sendo, kadakol mambaga ang savings nindo po tabi pag nagtatapos ang taon. So paugmahon pa din nindo sa mga casuals nindo tapos sa mga job orders, tairak man kan mga yan. Then ang una po tabi pag-isipon, so nagkapira dyan na gustong makadidensya, then nindo pagparaisipon ngo na yan ta. Makonsensya man kamo duman sa kwan. Makonsensya man kamo. And then, ang gabos dapat po tabi na pipirmahan kan mga job orders tapos sa casuals. Dapat po tabi sa Treasurer's Office yan. Nakapirol yan, duman sa Treasurer's Office dapat. Bako po tabi sa nagkapirang tao. Tayon po tabi, pag ikamagamado da ka kung duman ka mako angaya sa ibang tao, bako man sa Treasurer's Office, tanigwanin diretsos po na ataw kang kwarta, yung treasurer. Tagwayan po tabi nin payroll. Pero kung iba, may diferensya yan. Diba? May diferensya yan po tabi. Dapat asikasyon din dito. Pag nasirip ka mo kaan, alimbawa may nakasirip sa indo kaan, sirto po igwa ka mo nin problema sa mga mayors dyan. Tara manindo sa mga tao nindo po tabi na dapat duman sa Treasurer's Office gabos. Nakapirol yan. Tapag nagkasirip yan, may kalaban, todas ka mo kaan. Aramin do bako man so tawong kwanta day man siyang obligasyon Ang igwanin obligasyon po tabi yung Treasurer's Office tapos sa mayor. So Treasurer's Office tapos sa mayor igwa po nin obligasyon na pag nagkaigwanin sala po tabing proseso kan pag-disburse kan kwarta. Iyo. Yan po tabi, taminsan baga sabi yung kusendo po, ang sarong alkalde o ang sarong gobernador, ang minaraot man sa nakinyan po tabi, so mga nakapalibot sa iyay. Dayaram kan mayor, dayaram kan gobernador na siya po pigigibo niya karahayan, so mga nakapalibot sa iya, may mga personal na interest man pagabot sa kwarta. Tapos, so nakapalibot sa iya po, igwa man po tabi nin, agenda
May agenda man po tabi siya, so agenda niya po tabi is makalamang ang tinatamaan kayan po tabi, ang tinatamaan kayan iyo po so alkalde o kaya man sa gobernador. O yan maraot sa gobernador, ay bay na ngayasan. Di man baga ngaya tinao sa bonus. Di man tanaw nga ni mayor. Saka, ito pala, ginibuhanin paagi ka nagkapirang mga individual na pasaway. Iya po, sana po ha? Sana. Pagkarayon ta po ang sistema because may mga labanan ngunyan, masakit, igwa po nin mga kalaban. Siyempre, ang hanap-hanap sa nakaan po tabi, so mga sistemang illegal, diyan ka mo po pupukpukon kaan. Sure po yan, diyan ka mo kaan pupukpukon. Sana naintindihan nindo po tabi ang sa kuyang sinasabi. So mga nakaka-relate dyan. So mga nakaka-relate po tabi. Sa panahon na ini, po tabi, dapat tanos ang distribution ang sistema. Day po nin room para po tabi duman sa error. Wala po kamo nin room ngunyan para magkaigwanin error sa sendo po tabing administrasyon. Diba? Tapos, so mga kwan dyan, mga politician dyan po tabi, panahon siguro po na alimbawa leader din do, pag makulugan din do po an sa indong mga lideres. Pag-abot naman kan oras kaan, magkakasiribot na naman kamo kahahanap kay Juan de la Cruz. Pinabayaan tapos pinabayaan nindo. Then, pagkaipuhan na po tabi nindo, wala na sa indo. And remember po na ang kada leader nindo, igwayan po tabi nin corresponding amount of votes. Alimbawa ako, saro akong leader kan politician, ikon makakadara ako nin 20 boto o 10 boto, dakulao na bagayan na maski anong mangyari kung sa India na leader na yan, duman maboto. Ta kasi igwayanin tagasunod eh. Tagasunod. Igwayan tagasunod po. Di ba? Kaya po, tabi, anharong bagaman ng God. Iyo, anharong, nararaot po tabi kan anay, an kalawang, ay an bakal, rinaraot po tabi kan sa iyang sadiring kalawang. Iyan man po tabi ang politika. An matanos na lider, rinaraot po tabi kan sa iya po tabing palibot. O kaya duman sa mga lideres na akuan, sa mga lideres, day ka mo basta-basta magparatubod duman sa mga titiwalaan nindo, mga trusted men and women dyan sa indo pong tabing palibot. Day ka mo basta-basta magtiwala. Try to investigate. Basta-basta. Tapos itansya nindo kung tama ba yung sa iyang gusto. Na day ka po tabi mapiktaran. Ganun yun. Para po tangani na pagabot kan oras, day po kita day kita nagbabarasolan digdi. Di ba? Day po tabi kita nagbabarasolan digdi pagabot kan oras. Napakasimple naman eh. Di ba? Napakasimple po. Kay puanta po tabi na siring kaan ang gigibuhon ta. Alright? So, alas 7 na po nin pagkaaga. Orat yan, ang DWRL, Barita alas 7. So, sunod na.
You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time. Igwa na kita ni 5 minutos, makalampas po ang alas 7 nin pagkaaga. Hatod kan DWRL Radyo Asenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na paghatod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay asin Bicolandia sa headlines kan mga bareta alas 7 lado lokal deworming tablets para sa adult sa Legazpi City available na sigonyan sa City Health Office. 54 na SK Chairman sa Daraga Albay ipinararam sa 3 days Youth Leadership Summit. Badoy asin Sisiles nakaluwas sa batasan pambansa matapos na ba-contempt. December 26 deklarado bilang special non-working holiday. Apat din bilto sa Victory Liner shooting incident. Kay ba ang aki kan biktima na sinasabing mastermind kinasuhan na kan Philippine National Police.
786 na mga paraoma sa YK Ranch sa Palawan, sa Blayman, Makpakinabangan ang sendang daga sa iraram kan Executive Order number 75. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Aldaw nakita ko niyanin na Merkules, Pizza 13 sa bulan po ng Disyembre 2023, Alwin Dobolel sa indong tagapagbareta. Daiki pinagpipiling edad. Ang mga bulate, ini ang sinabi ni Legazpi City Health Office Head Dr. Paulbert Gilliegos. Sigon sa iya anuman na edad, pwedeng magkaigwa kini bako sa naman mga kakian. Igwa daw ang grupo ng vulnerable pagabot sa mga ini kaya kay puan na matawananin atensyon. Nagkapira sa mga ini ang paraoma ang natatanom kigulay, mga nasa military, holita permi ining nasa bulod. Asin na naglilibot pati naman ang mga indigenous people. Sa komunidad, apira na sa ini vulnerable man ang mga bados sigon kay Giliego pinagiling ninda ang mga ini kon igwanin mga bulate. Asin ang pagkonfirmar na igwa tatawanan sindan yung libreng deboring tablets na available sa sendang opisina. Pwede sa naman magpa-share sa sendang opisina ngani na mabil ang nasambit ng mga libreng tablets. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath
Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste ko Pritong ulam na masebo Plato o kaldero Tanggaling for everyday Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid Linis fantastic sa metal at plastic #1 ko to Tanggaling-galing mo Smart dishwashing paste Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax, Wax Star Wax, Star Wax, Wax Always remember Sa paglinis Pakintabin ang sahig Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax Kitang na to the max Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax Kitang na to the max, max, max Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS Ngunyan pasiring kita sa detalyes kan mga bareta pa sa lado lokal. Kabilugan na 11 volcanic earthquakes anailista sa Bulkang Bulusan. Hali sa dating nairistang tulong nga pagyugyog sa nakalihis na aldaw. Sa pinakaultimong datos na pinalawas kang Pibok susog sa Madamblag na pagmamanman. Nakapagpaluwas man ang ahinsya nin 102 na tunilada nin sulfur dioxide flux. Nailista man ang 50 metrong taas kan maluyang pagsangaw kan plume asin igwaman ning ground deformation o pamabaga kan nasabi ng bulkan. Dahil ding may pit pa man giraray na pinagbabawal ang paglaog sa 4 na kilometro na radyo sa Permanent Danger Zone o PDC asin ang paglaog as na daing pag-iingat sa 2 km Extended Danger Zone o EDC na gibuhon na o sa norte Sirangan pagpalayog nila naman na aircraft harani sa tuktok kan bulkan nangunya nagtitinir sa alert level number 1. Sa karsel an bagsak kang 43 anyos na lalaki makalis na aristaron kan mga otoridad sa sarong operasyon kontra illegal na droga sa Purok 7 Barangay Gabon sa Banoan kan Pulangi, Albay. Binisto ining si alias Noy may agom asin residente kan Zone 6 kaparehas na barangay. Sa ginibong operasyon kan Pulangi MPS asin na PIU Albay na recover sa suspect ang sarong 0.5 grams nin sachet na pinagtutubunan siya po kay bana ng 1,000 bill sa dit na tube pipe na naglalaog nin dahon nin marijuana asin duwa pang sachet nin shabu na may timbang na 0.9 grams asin nagkakantidad nin 6,000 pesos kapot na ini kanunidad para sa maninigong disposisyon. Ipinararom sa tulong aldaw na Youth Leadership Summit ang nasa 54 sangguniang kabataan chairman hali sa mandainay na barangay sa Banuan kan Daragalbay. Tuyo kan aktibidad na makapagtaonin bastanting karaman orog na pagabot sa leadership skills sa paagi kan orientasyon lecture, mural painting, logo making asin pagdukdo sa paggibunin project proposal. Mentras tanto pinanginotan ini kan 31st Infantry Battalion, 9th Infantry Division, Philippine Army, kasarabay ang banda inlay na departamento kan lokal
na gobyerno. Sinabi kan Commission on Elections sa Bicol na pwede pang makapag-file ng Statement of Contribution and Expenditure SOSE ang kandidato sa barangay Sangguniang Kabataan na daing nakapsumiter sa talaan na deadline. Alagad duman na mismo sinda sa Commission on Elections sa COMELEC Manila ma-file. Sigon kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Balesa, ang mga kandidatong nanggana asin na pierde sa eleksyon pwedeng magdiretso sa COMELEC Central Office. Alagad na iman giraray o bako naman garantiya na akoon painikan na Manila Office. Mientras tanto ang probinsya kan Masbate ang may pinakababang numero kan mga nakapag-file nin SOSE sa bilog na rehiyon. 17 minutos na makalampas ang alas 7 this time check is brought to you by ang Probinsyano Party List. Nailista po ang duwang armed encounter entry kan Army asin rebuilding grupong NPA sa magkasiblag na lugar duman sa Masbate. Kasodma sa boundary kan Barangay Mabini palanas sa Barangay Liong Kataingan manabot din 10 minuto ang naging balyonin putok kan mag-ibong na lado. Abot sa 10 rebelde na kaengkwentro kan military na pinagtutubunan membro kan Platoon 1 Kilosan Larangan Guerrilla South asin Sub-Regional Committee 4 na pinanginutan ni Leonie Monillar alias Warren. Sa nasabing engkwentro, nasa kote kan soldados ang M16 rifle, 5 magazines asin personal na pag-aasadiri kan mga rebelde. Inutang nakaengkwentro kan 2nd o 21st IB ang pirang rebelde hapon ni December 1 sa sitio Pasto, Barangay Buenos Aires sa San Fernando. Mientras nagkokondusir ang mga militar nin security patrol sa nasabing area kan magkuengkwentro nila ang pirang NPA nagresulta sa 15 minutos na balyonin putok. Na-recover kan militar sa pinagnyarihan kan enkwentroan sa rong M16 rifle, war materials asin personal na gamit kan mga nagdulag na rebelde. Nagpapadagos pa ang kinigibong security patrol kan mga soldados sa nasabi ng lugar. Ako po si Ginarin B. de la Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bano na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. ...25 minutos makalampas ang alas 7. Pinagpa-investigaran sa Senado ang religious group na Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Kibuloy dahil sa sinasabing pang-abuso sa mga minor de edad na babae. Kaya baligdi ang large-scale human trafficking, rape, sexual abuse as in child abuse. Sa informasyon na kaabot kay Senador Risa Ontiveros, iguanin grupo ng mga babayi si Kibuloy na napod na pastoral ang pira sa mga babayi nagtatao daw ng serbisyong sexual kay Kibuloy. Mientras sa iba naman digdi, ang para sa personal na mga gibo siring kan paglalaba, pagkarigos, paglilinig kang kwarto, pagmamasahe sa lider nila. Sigon kay Senador Ontiveros, minor de edad ang pira sa mga babae na na-recruit. Pero digdi sa piritan pang nagmamanimos sa anin kwarta ang mga membro kang Kingdom of Jesus Christ. Kundi naman maabot ang sindang kota pinagpapadusahan sinda. Hinabi ng Tiberos gusto nindang pahiningon sa Senado kon bastante ang lay kontra sa human
trafficking para mapugol ang large-scale trafficking sa likod kan mga religious group. Nasa most wanted list kan Federal Bureau of Investigation si Kibuloy asin di ba pang opisyal kang Kingdom of Jesus Christ dahilan sa ligasyon in sex trafficking of children, conspiracy asin bulk cash smuggling. Nagsangat din panibagong diplomatic asin political protest ang Pilipinas kontra sa magkakasunod na pangharas kan China mintras nagkokondusir ng Christmas convoy sa West Philippine Sea. Segon kay National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, dahil maobra ang pangaulang kan Chinese vessel para dahil madagos ang misyon kan Pilipinas. Dahil personal naman na nakaduman si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. sa BRP Sierra Madre para ihatod ang Noche Buena kan mga militar duman. Nanindogan ng Philippine Coast Guard na dahil sindang planong arugon o baluson ang China sa mga barbaric attacks na ginigibo kay ni sa mga militar asin na parasirang Pinoy. Para naman kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang pangharas kan China nagpatindi sa raman sa determinasyon kan mga Pilipino na protehiran ang soberenya kan teritoryo sa West Philippine Sea. Mientras tanto, binapod na kan Department of Foreign Affairs ang Chinese Ambassador na si Wang Xilian matapos ang pangapodan ideklarar na persona non grata ini. Ibinalik liwat kan China ang mga inali na floating barrier na nakapalibot sa Scarborough Shoal duman sa West Philippine Sea. Napagraman na kan September, pinahali na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang floating barrier dahil delikado ini lalo na sa markong nag-aagis sa West Philippine Sea. Ini matapos na maaraman kang Philippine Coast Guard asin kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang floating barriers na nagulang sa mga parasirang Pinoy na makalaog sa sendang lugar sa pagsira. Natawanan ni rason kan China ang sendang lakdang sa pagsasabing ginibo ninda ini nganit na ulangon ang sarong Bipar vessel sa paglaog sa tubig sa lagoon kaini. Sumilakat sa 4,879 ang aftershock sa Mindanao dahilan sa 7.4 magnitude na linog. Nasabing bilang 1,202 ang platted o ang duwa o maluya na paglinog. 54 naman ang namatian kan mga residente sa mga apektadong lugar. May kusog na 1.3 sundo 6.6 magnitude. Nadetekan mga ini sa paagi kang Bislig City Station kan P-Box. Mientras tanto, ang 6.8 magnitude naman sa Caguait, Surigao del Sur, ang nagkaigwa rin 2,244 42 aftershocks. Nasa 668 sa mga ini ang namonitor ang duwa o sobra pang pasilidad kan P-Box kung sain sampol ang namatian kan mga residente. Magkasabay na nagpautob ang mga kumpanya ng petrolyo bawas presyo sa sendang produkto. Kasubagong alas 6 din aga, pinunan ipautob ang bawas 160 pesos sa kada litro ng gasolina mientras igwanin 1.85 sa litro kan krudo. Nagtapyas man ng kerosene sa 1 peso and 14 centavos kada litro. Sigon sa Oil Industry Management Bureau of Department of Energy, nadakol na posibleng magkaigwan ng oversupply sundo sa pagtatapos kan taon pinagtutok dong rason kan pagbawas sa presyo kan mga produktong petrolyo. Pasalamatan taman ang samuyang mga sponsors sa Christmas activities, Kim's Mall Food Garden and Catering Services, Alternate Road, Legazpi City, Miss Jean Maligaya Manager, Engineer Virgilio Eduarte C. Support, Regional Director DPWH Region 5, Regional Center Site, Travis, Legazpi City, Police Brigadier General Western Mondo Obienque, Regional Director PNP Region 5, Camp Brigadier Simeon Ola, Yasiano Mall, Hong Enterprises, F. Imperial Street Corner, Terminal Road, Barangay 37, Bitano, Legazpi City, Mr. Jan Hong, Manager in Owner, asin si Honorable Ed Silagman Jr., Governor, Province of Albay. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP.
Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa 31 minutos lampas ang alas 7. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Halika, sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya sa bilihing abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. You're only one. 88.3. You're only 1 FM. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. 1 FM. You're only 1 FM. 1 lang yan. 1 lang yan. 1 lang yan. www.1fm.ph. You don't know what the day may bring, so grab your things before the school bell rings. Happy learning from your only 1 FM. 1 FM, 1 FM. You're only one. 88.3. 1 lang yan. 1 lang yan. This is your only 1 FM. You're only one. 1 lang yan. 1 FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Wow, wow, pag binubuksan
ko na ang radio. Ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan. Mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. You're only one. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Ngunyan sa detalles kan mga bareta sa lado nasyonal, desidido po ang Transport Group na pisto na idagos ang sa indang ikinasar na untok pasada December 14, Sundo 15. Ilabi ni Piston President Modi Floranda na obhito kan nasabing untok pasada bilang pagkontra sa December 31 na deadline kan PUB consolidation. Inabuan ang nasabing lakdang dahil sa pagandam na mauaran sindanin pangkabuhayan. Nangapunan ng grupo sa Land Transportation Franchising Regulatory Board na diretso ng halion ng PUB Modernization Program sa lidahan ng mga traditional jeepney sa modern jeepney na nagkakantidad ng 2.8 million kada saro. Naglalao man ang grupo na makikientran pirang transport group na sa kinasar nindang untok pasada. Gusto ni Deputy Majority Leader ACT-CIS Party List Representative Erwin Tolpo na dapat i-deploy ang mga military assets kanasyon sa West Philippine Sea. Inaunambitan kan legislador ang fighter jets na hali sa South Korea na importanteng gamiton para sa pagpapatrolya sa aire kan West Philippine Sea. Sinasabing dakdang maipapahiling na igwang kakayahan ng Pilipinas na bantayan ang West Philippine Sea na pinagkaklamarman kan China. Reaksyon ini kan legislador sa padagos na ginigibong harassment kan barko kan China sa baga para sira ka nasyon na nagbabiyahe sa West Philippine Sea. Pinaluwas na kan House Committee on Legislative Franchises ang host kan Sunshine Media Network International SMNI na sinda Eric Siles asin Lorin Badoy hali sa sendang pagkadetiner sa batasan pambansa. Pinirma ni House Committee on Legislative Franchises ang Chairperson Gas Tambunting kan Paranaque City ang release order kan duwa dahil sa humanitarian grounds. Sinabi ni Siles na ang libertad na ipinaglalaban ang daini itinatao. Magiromdoman na kontempan dawa dahilan sa dahil nagsimbag asin bastos daw sumimbag sa mga legislador sa pagdagog kan komite kang Kongreso dapit sa source tinda sa ligasyon na 1.8 billion na travel fund daw ni Speaker Martin Romualdez.
Idineklarar ni Presidente Rodrigo Duterte, Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang December 26 bilang sarong special non-working holiday nga nitawanan ang mga Pilipino din mas dakol na oras na isilibrar ang panahon kang Pasko kay ban sa indang mga pamilya asin namumutan sa buhay. Ini sa bisa kang Proclamation 425 na pirmano ng Executive Secretary Lucas Bersamin kan Martes. Sosog sa proklamasyon ang mas babang alaba na weekend ang magbubusol man sa domestic tourism. Pinaglalaoman man kan Department of Labor and Employment o DOLE na magluluwas ni na circular para ipaotob ang proklamasyon para sa pribadong sektor. Formal na sinangatan din kaso kang Philippine National Police sa anapat na individual na may relasyon sa madugong shooting incident sa duwang pasahero kan Victory Liner bus duman sa Nueva Ecija. Ini ang sinabi ka Nueva Ecija Police Provincial Office dapit sa bagong development kanasabing krimen makalihis ang sarong bulan. Sinabi ni NEPO Director Police Colonel Richard Caballero na sosog sa sendang ikinasar na hararoman investigasyon nagluluwas na sarong gun for hire ang nag-operate sa Nueva Ecija, asin Isabela, and sa mga gunman sa nasabing krimen, pinagbistong si Alan De Los Santos. Si De Los Santos ang nirestar kan autoridad sa Disalag, Aurora kan November 20, 2023 sa bisa kan warrant of arrest na may relasyon naman sa kasong statutory rape asin na sexual assault na sa iyang kinenbiltuhan. Kan madakop kan mga kapulisan digdi na ikinanta ni De Los Santos ang sayang extrajudicial confession na utak palan sa likod kanasabing krimen iyon mismong aki na lalaki kan babaying biktima. Sa sendang testimonya, mismong aki kan biktima nagkuasa sa iya para gibuhon ang nasabing krimen kasalida kan 60,000 pesos. Dahil digdi na hampangon yan sa criminal complaint para sa 2 counts of murder si De Los Santos kaiban sa ropang gunman na pinagbistong si Romenito Pabianas alias Ompaka ang mastermind sa nasabing kaso na aki kan babaying biktima asin bagi ng sayang live-in na isinagat naman kan pulis sa Prosecutor's Office sa Nueva Ecija. Mientras tanto sa ngunya nagpapadagos pa ang gitigibong manhunt operation kan PNP sa saro sa naganman sa nasabi ng krimen. Apwera sa pahayag, sinabi ni Police Regional Office Central Luzon Police Director Police Brigadier General Jose Hidalgo na maski case solved na ini dahil pa naman isinasarado kon otoridad na nasabing kaso, sondo dahil pa nadadako paniba pag-inbelto sa nasabi ng krimen. Pero sa pahayag, o kon magiromdoman, nakikig ang kabos matapos na makwakas ang video akan CCTV footage sa loob kambas na nalaunan ang duwang biktima ang aktong daing habas na pangbabadil din anom na beses sa payo asin diog sa duwa na duwang gunman na kapwa nagpanggap na mga pasahero. Magiramduman susugman sa inisyal na investigasyon kan otoridad may haloy ng iwal ang magina bago nangyari ang nasabi ng krimen. 45 minutos makalampas ang alas 7. Ang oras na yan atod sa endo ni Vice Governor Glenda Bongao. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph. Facebook.com/onefm.ph. Okay. Facebook.com/onefm.ph. You're only one. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Mga bareta kita sa lado national Paman Giraray.
Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Ipinagorden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagbinog din Task Force El Nino ngani na mabawasan epekto kay ni pinaglalaoman na mahaloy sundo pa sa ikaduhang kabtang sa susunod na taon. Sa sectoral meeting na ginibo sa Malacañang, sinabi kang Presidente ng Task Force ang papanginutan ka National Disaster Risk Reduction and Management Council sa rarom kan Office of the President. Sinabi kang Presidente na dapat na tutukan in atensyon ang lakdang para magkaiguan in short-term as in long-term interventions. Sosog sa National Action Plan for El Nino, ipinag-aram kang gobyerno ng sektor na pwedeng tutukan ni atensyon kang gobyerno sa pangsibag ng epekto kan El Nino kay badang tubig, pagkakan kuryente, salud as in public safety. Sigon sa report, kan DOST, 65 probinsya sa nasyon ang posibleng makamati ng drought, mentras anom na probinsya naman ang pwedeng makamati ng dry spell. Inanunsyo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magtitinir ang deadline sa December 31, 2023 para sa consolidation ng Public Utility Vehicle Operations sa rarong kang PUB Modernization Program. Sigon sa Presidente, objeto kang programa na masyerto na mas maasan sistema kan transportasyon sa nasyon. Ang pagkaulang daw sa programa makakibiktar sa kadaklan sa mga operator sa pinansyal na institusyon na asinbagin sa publiko. Ginibok ang Presidente ang payag matapos na pikipag-ulay sa mga tradisyonal o transport official. Sigon sa Presidente, iguan ng 70% kan mga operator sa nasyon ang nag-entra sa PUB Modernization Program. Dahil daw pwedeng matugutan ang panibagong delay sa implementasyon kan programa dahil mayorya kan mga operator ang asinbagin ka publiko ang maaapektaran. Inaprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. an administrative order na magtataon ng service recognition incentives as in gratuity pay sa mga empleyado kang gobyerno na contract of service as in job order. Sa 5 pahinang administrative order number 12 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin na kapalaman na natatawanan otorisasyon ni Presidente Marcos ang pagtataon in one-time SRI na 20,000 para sa mga empleyado kang gobyerno sa executive branch. Kalupikado man digdi ang mga civilian personnel sa mga national government agencies kay banaan na sa state universities and colleges as in government-owned and controlled corporations nagabos mga regular, contractual o kaya man casual. Kay baman na ma-receive kini ang military personnel, Armed Forces of the Philippines, uniform personnel, PNP, Bureau of Fire Protection as in Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Siringban ang mga uniform personnel kang Bureau of Corrections, Philippine Coast Guard, National Mapping Resource Information Authority o NAMRIA, sa rarom kan Department of Environment and Natural Resources. Sa rarom naman kan pirmadong Administrative Order number 13, aprobado man kan Presidente ang pagtataon in one-time gratuity pay na dai malampas sa 5,000 para sa mga contract of service asin job order workers sa gobyerno na nakapagsirbinin dai mababa sa 4 na bulan. Kay bamanigdian na sa National Government Agency, si State University and Colleges, DOCC, as in Local Water District. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. Around the globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. PWRL International News. Sa Barita Abroad, inarestar kan Swiss Police ang suspect sa pangbabadil. Sa nasabing insidente, nangyari sa Banuan Kansyon na ikunin daw ang biktima ang nagadan. Ang mga biktima ang
Kumpuesto kan 34 anyos na babayi, 41 anyos na lalaki, residente man ka nasabi ng lugar. Matapos ang pagbabadil, tulos na kinordonan kan kapulis ang lugar kung saan nagkondusir sindaling checkpoints as in paghahanap sa mga suspek. Inaaram pa kan otoridad ang naging motibo kan suspek sa nasabi ng pangbabadil. DWRL Sports News. Nag-withdraw sa International Weightlifting Federation o IWF Grand Prix 2 si Heidelin Diaz matapos magsapar ng minor injury. Nagsapar ang Olympic gold medalist din injury sa pag-entra kay sa tournament na ginibo sa Doha, Qatar. Sigon sa IWF, nabuhat ni Diaz ang 100 kg snatch sa women 59 kg category. Alagad na niya natapos ang nasabi ng kompetisyon. DWRL Showbiz Bareta. Kinonfirmar kan rapper na si Cardi B na inian siblag na sa agom na si Offset. Ang nasabing konfirmasyon matapos na mahiling kan mga fans kay ni na inanpalo kay ni an agom na rapper. Sa social media account ni Cardi B, kinonfirmar ka nasabing breakup. Nabi kay ni na gusto nindang magselebrar din bagong taon na bukas asin sariwa. Inang kami narmang kay ni ang mga fans sa pagabot sa bagong taon na butasan ng kabos napod na dead weight. Taon 2017 kanikasal ang duwa pero kan 2020 nagsangat si Cardi B ng divorce dahil daw sa pakikiapid kan asayang agom. May aki ang duwa na duwa ang magagom asin sinda culture 5 anyos asin wave na 2 anyos sa pasalaman. Asin digdi na po nagtatapos pagatod niya mo kan mga istorya kan Bareta digdi po sa DWRL. Bareta alas 7, aldaw nakitangon niya nin Miyerkules sa Pizza 13 sa bulan de Disyembre 2023. Alvin Dobolel ang sendong tagapag Bareta. Yan ang katripunan kantarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sa kabikulan, napanood mga